na ritukulia leo nigo tubwato mugeni oyure nande musomi wasomete chisemi ubwato bumanyi bwe chisemi asilieta ya kurunga James Ouru Oroko oyu noyomo asebali bakonyora libaga nakogenda gusoma nonyene ase university na nene mono ase semi ya yani gondoche nigale part time gosaga somia ase chinga kichinde se university ya Maseno na nigabugata maigerio yokurigereri igoro ije chin enibo ubo bali bwe nibo accounting na boigo nigo chinga kichinde anyore libaga konyora semia ega iruseti kurwa ase Kisumu National Polytechnic asanya tukoba gagosoma na ndi nigo abugate master cia gisemi na boigo master cia senseme eli yoborai administration no mwelio nigagendrete kosoma gisemi cia PhD no mugaka tigango tora mwali bagara gokwanya semambi abono mumuruito naro kore chigosoliga gagochote banga ogotonwa igo chisemi nigo chigendete gokoa libaga lyokumanyekana na komenta profile yago na gukina mbuya mono amuralia selibaga lya bono mambiga buna kwa nyarire gotebya abategereri nabo igo bali baligereretie TV yaito yansoko ase mambie Marieta ne kigima James Ouru Oroko nigonde oria osomire ebiwango bitali bike asense moyo butenereri kubwa mono asamangana ya accounting butenereri bwenibo igo inera nsema ya nenene ya beire ngokora ase obworokia bwane ase nsemo yechisemi wetera ase skuru ya na kegima mono naro na ndayande to gukora ase uburai bwegenkane binyoro aini gara chekaro tokoba tukwanira na inde kuchibosyo yes we have no James Oroko boni ga wikire stokuruka daktari gose bado buya bono muraria ninde kiwango egekemagega manye goikira se title iyo ya daktari egekogera daktari gegocha after graduation ekaro umuntu wakorire amasomao a PhD. Bono iga masoma na PhD ni gari gatigati taraika mwaelio kurende nino no kwegena seriedari ya Yesu ni ntaboki na ende title iyo ninyeganetie na rigere iribuna gwatebire CV yago kera ukurigie mirimo igere mboke bikigima ngiyega runa komenta chisemi ekibono turachakira abugo tundarachaka kurwa ubuo gonka tumeko genda guchiza buya mono muraria chisemi akero gochimenta ni gochikoba chikonya gukuigorera ebisieri biri bisiekire chisemi gitanyare kuigora mono kegima chisemi ni gochigo kuruso gutamanya cyakoira asokumanya no kumanya ukubona go kogenderera koba asomonto nigo gukumugariya kubwa mona asobo koreri no burai igo chisemi chi nkoba nkogirio karioka kya mbereire egentekenene asobo konyi bo bokoreri bwane bwegasiane yo bworokia Bueno, guaeresi bya mono anane mono asogenda tuna kuligi chisemi kerabono chisemi chigwa chisoma ko monto manana gose ibine bintu gwakorete kuri musaye yakora rera basaye bagwike myaka 30 kwibata nga twagotire ntubono twatigire chisemi yabo lakini ige kogo kimona ekero kuigunga ese myaka yabo bwate na berabe myaka ya 50 lakini bado no genderete kuna wagariki kuna gutukuri na gutaka kumanya nara liale asesemo echisemi mbuya mono chisemi echi tinda chirigeri bogotu chisemi ni ona chagete guchirigia
kuruo bosai kogera kawaida bunere amasomo ya muntu ndi bwensi igo na chieta se primary school korukunyamonge era se kenyorukiane ngasoma muna mwana ndi bwensi ngasoma ngakora matema kurukwa CPE ngaeta ekarona yaeta nkarangirwa ngakieri kisukuru kyalenge chinke chie secondary nkarangirwa se skuru eyemo ekurukwa Sameta. Okay. Sameta iga nona asomete ase miaka 5 nomo kurwa kiwango gya form 1 ngakora matema form 4 naende karona ita form 4 tuabwati kiwango gya form 5 and 6 naende nkanyora dibaga nka join form 5 and 6 school eli ya Sameta. Okay. Ase okubwa kwa Nyasaye nkakora matema buya nkarangiriwe University ya Kenyatta. Okay. Nkachigosomera obwalimu. Okay. Kenyatta nona asomete obwalimu economics na business accounting. One iyo nero yabeire igasingo kora wikera bono iga na abeire nkwementa amasomaya. Okay. Amatukaya bono yobo nene bwane kugaranye gene tenge kero muntu otari gokora igintu gikunya gukuigura gisemi ne birangereryo nonye mbiri kwamanyete igo bigogotiga. Okay. So na beire ngosoma goeta gocha na chiete ngakore course ya education same KU asina rusiti my bachelor's ngakora a master's in education administration and management. Okay. Nkaenyora then after which nkatema gukora gasi with our institutions chia learning nkaranga naende yeye motingire tibune birengerere bya no bani kware actually nkaira na maseno for another course korukunga MBA. Okay. MBA gere business based agakogara orientation yane ya training igo ya renge in business accounting na economics. Okay. So nkaranga koye menta burungi na ndi bwenere ngakora business administration asena chiete ngakora sobo imekegima accounting yani bias yani ase MBA nga bias in accounting. Okay. Yes. Yo ngaki bono sobo koreri bwemeremo ngaki kwaberira sense mu HCM na ndi gweteira asomuria bwe HCM kwasomire gwatirie njira HCM ngaki ora quantify HCM kire Kenya ngaki chikororekana gochi asomwana ogendete gosoma mambi nanyo ara matunda guruoro gose HCM chi aturutumbirwe buya bono chisemi chia Kenya actually njira aturutumbwa nabo chire asumuro lyo muya nonye ibitango bikebike bikobo biragere chichikororekana nganchiri koba chingikeranu murabona umufumo w'ichisemi ocha magegapi tokoroka CBC competence based curriculum and then tubwate oyo extend ogenda kujibushyukoro kunga CBET competence based education and training nigo utagete goso no kugania konene kwibitoki ege kogera onye bitoki ebimbiyo amangana ya competence na training tago ikirana. Okay. Igobona masoma guchikoba atabwati
egento korokanga hands-on mono egekogora resources yechi buna bono chibesa chikugorwa ebinto ao karo togotea bono for example ntobwate ase a system ya competence based ntobwate ebinto buna chitablet neyo bwate igaiga abana abake gochakire kiwango kia grade 3 kogenda paka grade 6 babwenete ko somi gwa mangana ya ebintu ebi egere to develop their skills na competencies ase amangana ye ICT lakini bono institution nyinge nchibwati bifaa ebyo institution nyinge nchibwati laboratories ekyo institution nyinge Kenya tichibwati computer labs yes umurubili yo karo chageti guno bwato boroso uyo CBC na ande watebire CBET anena mono egento chakireti guno olinga go change system chibe practical chia sabana banyara ba kojora masomo gete barakuta umwana no atoke school konyora gento ngira arakora akoreki anyoreke komokonya suru mabwaye funding model nere bwato muchando twarora capitation yerete teliogi serikali ngodi tiere yarora chi school chinde njikarora chitakamanyika ntie sechire nichbe senchire bakuru chiamanyika netengo so mwaka bakuru gosinize school yo boroso elgwe mana 200 nichi semye chichia uncholeire injire practical se funding ye chibe zibakwa unchi sustain ya masomo go senchi nyari gwikirania masomo yagenda kokoreka ndabuna akataga niri mbuya mono murari actually ekero to koligereria resources in terms of funding chibesa chikuru wago chire chinke kigima nkieko garango teba boigo equipment yetakire kugorwa asiji institution yechi nigiri eyeri goriri nene kabere kire institution teiri libaga liyo kwegorera ebintu biria ebwenete go okorera igasi yaye yo bworoki no bworokigwa ono serikali ya itwenene na eretinere ta mangana yechisemi kubwa mono chisemi echiekero chire ochakere kiwango kia primary na kogenderera abwisto gukwanira bono eko era chekechea eyere preschool nigo ekero constitution ya 2010 ya chete kareta devolved governance ya tigete birasi biriye bike bya chekechea ase chiserikali chiegenka cha ugatusi actually naenda kato kuligereri chiserikali chiegenka abukare nchi arengo chika fail ko ikirania manganaya ko era tu abwate egendo yokurukunga native schools native schools yechi ekeroliria abakoloni barengo obabwate isukuru cyabo cy'abantu abarabu n'abantu abamwamwese esengenjo batata kiri gutwara ubumanyi bw'ikisemi kegima yeko arabware ko chokobalete ubumanyi bwogotaka kwerigerio obugambi bwabo n'obusibori bwabo bagatanga kisemi ekicha okugendera buchigoro tokuruka formal education kikaba chinke aso omuntu omumwamu bagataka komosomia egento kyali kurukunga the 3 R's arithmetic yani okumanya chisabu nkeigo no gosoma gokeigo egere gutachi kuigura ibirengere lya sobwagare omuntu achikwe liberate kurwase amangana yo boteneri bwo koloni mwancho buligereri nigotole na James Oroko oru oyu nigare asesemo ichisemi nande nigagendete gosoma kera tubwate muntu bwate passion nande mono bwate kirenga kumanya igoro yali agendete gokorekana ase sector y'ichisemi nande mono asimambia bono tugendete na kolingo na korra chi system ichinyi chi abekiru sate birenga system ya CBC nigere ndonge na CBET nabwo nyara kuba gutotomera ibirengera bya go chaga igase studio anamono tunyara kuba tukumubuli riboli yo semambia bono sigeliuraga niko ba gutaka nayo manya igoro y'ichisemi enamba 0788666663
abu no kunyara kwa kubike birengero bya SSM ya SMS na nene mono SSM ya WhatsApp nabo gutubwati SSM ya Facebook na aronyara kwa kubike kirengero kiage semambia bono igo naraira enchire ya moyo koleta umurigereri gochagaiga ase kemurumunte gitu ili tugende gukwana naye igoro ichisemi gwatebire igoro ntubwate mabagagati arese chisemi chitogendrete chia CBC CBET na nigo chinkabune echaerese nasali etakiri gotutubia siasa neroro serikali nebwate policy na bali bagwikiranie policy muna inubona abalimu na ababoni gagore se university abana bali mu ku receive over years ekara mu kuba evaluate na aba mutagete go chakonyora because muraikeli bali ba CBC babaikeli umirubiri neroro se chi university ekikonyara kabage gwa accommodate abana aba baye bagocha n'ekisemi kinye mbiya mono muralia chi university cyabekire miroberi ao especially gwetera se chi program kiri chikworo jaborokiwa bagokora a system inkuru tiyabwate amangana a competence based bono gwetera yo a curriculum ya include amangana competence ase miroberi yaye bono iga ebintu ebinge bya letera mangana ICT yani mangana yechi computer na masomande yabekire asa masoma ya kawaida ege kobera bagukora kurwe kosi eliyo bworokia bwaka bwarenge bwa system eliye nkoro mbatake naende ba toke bamanyete obumanyi bwa mangana ya CBET na CBC asomo bwekano ekos ya obwarimu bwa primary yariko ire myaka ebere abana funzi bakora matemo NEC Kenya National Exam Council amakiwa baba graded oyo ko wowo oyo wetoeta yaruo engenjo yaruero nelinga bono igama soma ruchiokoru gari competence based tali exam oriented yani ukurigere kigima talinga no gweta matemo buya mono ya obumanyi webintu biriyo mwana orokereriwe arakore buya ase obugima bwaye bira bikomoretera inchira yo gwekonya especially kimapato so iyo yagarire chi institution chia learning tokoro tertiary institutions cyabekira semerubiri yabo ubworo kigwa bwingencho ego accommodate CBC na CBET. Okay. Yes. Ekera bwa bekira boigo anene mono ntoligeretie amaunchuri ya naro kirago chicha twarore abana bande bakubura kuri wese kisemi 844 bate mboige twagateba 100% transition ngabana baruwese primary bagenda ase chi secondary school baru chi secondary school abande basoye tertiary institutions 8 basoye chi course chi ya technical usibache se chi university chisemi inchi chikonyara kwa bachiko ikiranie kirengege 844 kia bugate gyotaka kubogolia abana bonsi ipi banyora kiro muntu at least onyole se landing ire so actually mbi yamona se liboli elio a system weye bono gerengiya wetania na onyene elia enkoro ya 844 in matters transition ege kogera 844 waya tageto montagende miaka 5 ekiwango gya primary miaka 4 ekiwango gya secondary ne miaka 4 ase university basi katia ntobwa tertiary institutions chia craft chia certificate chia diploma in ase chinsemo au unabona ubumanyi bwa mache obumanyi bwa chistima obumanyi bwa mangana ya bwagachi na bintu binde ekero umuntu ari gutoka atachietigo chia emyaka eri ya university na bari goswa bunere onyora egento kia ege ojaga baga komokonya bona se system weye ese koba ke korigere buya kegima na ndege yakoba implemented to the latter
nigera abebuya gwetania 844 ase obumanyi bwa amang'ana a transition. Okay. Gekogera system bonero nabe kwakumudetyo omonto aike kiwango nonyene gya kirazi sano nemo akora amatema yaro national examination tokuruka summative anyore ncheranga kuchibusia boli nchetindochi ubosera bwo kuchikoba kuchia junior secondary tigangende ase skuru yo bundi ekworokereria ebintu ebya atwarire oboroso buyakorwa gekora system ya bona igaye education ya CBC ige tagito mwana twaro oboroso ase meremo aguchikonyara gukora buya yani togoteba ngabwate taranta yayo nabera abe nobwagachi nabera abe nobosenia chibao noborosia na bintu binde karorire gente kia soira sare naendo ugyanjire nababwate nchira yoko soa ase tertiary institution achakire kosi ya insepi ekoira matuka make ange metienye tano moiga okora matemo osuka gochia se yende and actually bono tertiary institutions buna polytechnic kiatware system irengi ya mono etali gochi konya koligere lingo muntu nama yetege Swahili nama nyetege songo na korete ki umuntu yo nabe umuntu uranyare okolega asiye ebendo ungonye nemesa kwa ukorosi buneye ayerosi kabisa ya attractia abagorikuru no yisi cyisiko muntu ino akwaga achwa segentekyo na serikali yamanyire korosi gento kende ase amangana Tibet yecho nganonye noyo utachiete formally asome amangana yebiwangi byebinene egento keria akorete kero kende orogeti guna era abe sokoro yayo nyorengo mu carpenter sokoro yayo nyorengo mu makanika akagendo aganyago mu bwatsi akamanyegazi ye eserikali bono ganja achaka kurwa chicertificate ko chia sabantu bengenjeye ekero bakoriwe test yenkeigo yokworo ngamba manyete bakorokanga recognition of previously acquired skills and knowledge. Okay. Bono iga onyo mwana karo ase kinyoro omanyete obwagachi omanyete oborosi bwe chimesa na bintu binde nonye no borosi bwe chigari umwana bunoyo igaro kolwa matemo amakeiga ase skuru ya nita nero ba certified oegwa amasomo certificate ko ngamaene nari no bumanyi goetera apprenticeship yani asomete isiko ye system etali eri reformo akanyoro bumanyi obu. Okay, James gokwera sabiye semero biliye na namono korekananga nigo system oyo ye understand siasa nero rasesi kirigente kekerega korekana mwaka tuwataka tuligerelia nko tosoe asesemo ya siasa serikali nero abali mumbaroro usaborokia na aboroki bumbaroro asama tukabwa ngo twarorire chiskuru echichikoro kwa junior secondary schools abali mbali baroro bagwesabira ubusibole bwabo bagate abete nenere mbaru chiko sembanyare kwa badozi missile de aliye chiskuru echichia uboroso bateneneru asenchira wekirano engani yokurwe chisemi Kenya gaiga ekerege ndrete iga siasa neroro uroche nechiko eretro muchando mbia mono actually siasa nigebwende ko bamagendero asabantu bensiria siasa yego korwa igobono etogo chokora siasa otobanda okora siasa egotwagacha munaba Kenya kubwa mono akarotora akore siasa egochigosaria amasomo ya abana baito igone egesasi kiamage gatwasaria egekogera nonyine obusuburo gotobwate ngoetera sobo manyi bwa masomo asa masujaria akenya rwanire tobugambi ekagera tokacha konyoro busibore n'abalimu aba ba
bari domiciled as a primary institution ekero their training and specialization ekworokinga ababwenete koba in a secondary setting actually ankoretere ogochanganyisha kidogo nkotoburukaniere egekora nona kartu kurigeria mangana unionism ntobwate nat etenereta abarimu Kenya asa mangana y'uburwaniriri wa mangana y'abarimu eyo igere purely for primary institutions bono the same primary institution mwaretire naende system wende ye secondary mwayebe kirororo bona no ego tatanishanga abantu abatu abekase a primary school bali meant to be in a secondary school asem mangana unionism ngaiba bwenete konyora utetezi yabo korwa nkupet yetenereta abantu beji secondary na tertiary institutions bose inat yetenerete abarimu ba primary kwaretire kirenga kia unionism gwatebire byumbe biri biteneta abarimu biroro mwana nara mwana ukurukira asisano nemo okogenda kirasi sana ibire no mwana omoke chingagi chinde kwa mubugo iri kwa muire senior secondary school ngayi abarimu buna begeiri chisemi chiabo no mwana oyo lese emyaka emeke abwenete kobera burunge warori bono umubugo li omwatanane perhaps senye ncho chiskuru echi aleta tuchikabekwe se chiskuru cy'uburoso nelinga konya none serikali tirabeka mu rubiri bwo gutwara chiskuru echi kuri ku JSS either se birengo biri byale kogenda asichiri chia secondary school inyorekera matiangi alenga abisi na magoa konya liribu na bale kona kumenya kyo mu rubiri yo batetenga chiskuru nchire batagete kobeka chire specific chikoena na chisemi echi nonya mboni ga bible baramanya bintu bikali kuri ku pathways no mwana oyo no moke mono umwalimu oyo nekei anyare ko ba accommodated inonya maigiria ekare ngari ndere gabwenete ko bese setup ye secondary school mbe mono actually ekero a system ya masomo yense go change ntobwenete gutwara piloting institutions piloting institutions neji zukuru kiria chigo tengwa chabe kwensemo asengencho yo gutaka korora asobo agareke gima egente gego chikokorwa gekorwa asobo system wenke gego chikogarigwa kemaiko genda ase ense yonsi yonka getenga piloting onye yakore tu Kenya geko garanjare ko bate korwa ase setup ya masoma ikiranete tia kore tu fairly okay tia kore tu exhaustively egeko gara anganja njaruete chi warning was chi indicator inki geko chikoba go chibosio amasomaya aise ko bagendira sagare bono iga actually umuchando tubwate ase chi school cha cyoboroso neji cha junior nelianga ekeraba alimu bakochorwa guchikokora emiremeye no mario bagotendi gutwara bias recruiting egotwara bias gochiase science based courses na a system ya CBC na yaro twata banga nero erigererie taranta yo mwana abana mbaro for example very talented ya samangana art yani gokora ubwegi ekora no ne se meroberie nda ubwegi obombo unkoreta bore obomanyi ono twaba biased ekaro togo kolikaba alimu mwada yabanga tutageta alimu ba STEM gere science based eko garage bwata science ya twara technology ya twara mathematics bono abana bago chikokora rendo obwegi aba ba drama babwente koba accommodate system we abarimu babore ne ngai bago chikorwa gekora twabatigire twaira abarimu bechisabo na endege ntunkerekia rorekanira atu akagerete nge system eteri go chigotwara mangana ye
ye amatemu amange in fact system yebwata amatemu amange kubwa system eri enkuru yabwate one exam at the end. Okay. Yes. Igo mwana agokorigwa amatemu amango mwacho murigereri ni gochire chinsa ibere cyabona mambi ne kitake 40 na ibere ni gotore nere James Oroko uru nande ni gwete bunagendete gukwanira enkwana ye gisemi aiga bono ni gotwanya oru mutati umanyete gago tutali stem ututali utoikia oteba CBet ando to ya CBC na nene mono bateba nga kyuboroso bukobe kutokoirana na atotebi chinse kira sorogongo rwa Afrika ya mocha gosorogongo rwa Afrika rwa bugwiri gisemi kinane cyanyare ko bachikoleta amatunda na nene mono tuligelie mechando tumanye goswa bene ase siasa yebyombe byabalimu aigana Soko TV togenda mutumo komokei. Thank you. Eye nen Soko TV oboroso bumugusi. Ano mwebuli Henry tumwano obugimu bya bwankyo Eskuri oborosa Tabaka Academy nigo tukubwatira naye erigwikirania ndote asoko mwana oboroso butingu bw'ekisemi asekerengo ge fees oranyare wakana abarimu baito nigo bali no bumanyi bw'emirimo nabo igongotiri barebyewa ao byaborokigwa muna kigosori egatiye binde nguru turobo sombi asaborokigwa ntubwate nyomba cy'oburaro asabamenye time endagere yaborokiwe baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru play group up to grade 8 mwako changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twakeresimi 0722 408142 gose 0708 706239 Tabaka Academy, School of Thinking Learners. Warusiri gutaro rugendo rutambe kwenyorere bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichiburi yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosye bintu tokonya ninchubwenyorere spare part chiechinguru Sungusya Electronics boigon koros tole chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemega au tuline sabyo kole talentambe gucha kuliye byombo bunebe totalera somo chokebirigo na boiga somo chunyamera gose twakirisi miese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosya na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru
Unapopitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty, utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eje Nensoko TV. Oboroso bumugusi. Wanchu muligereri buya kegima bono ne mambia bono igo chire chinsa ibere chia bono mambiri chitake merongene na isano isato to komanyi chinsa elirende kerogendete okore mirubiri yago kwa manyanga ngayogendete koberera nane mono twarangi kelitoko genda lero to kwa na chiseni twaikire stem twayarule stem twarorire bono asomo chando olirende bono nigotetete komanya CBE twararora bana siasa bagotena bateba egente komanyete kinegento twetwege kongusana kiatuliro mutwe gente kimatiangyo complicated na magoa manyagosira ine bara ibande bale serikali bono iga asoro gonguru Africa umuligereri no muibuli yale umuligereri no mwanafunzi yale na hata kete komanyanga oro gonguru Africa gaiga gose ase Africa yete ya moja sekiri ya chire umulio yo muyiwe chisene Mbia mono muraria senge njiri swali rigia. Akero to kuligereria chinse cha Afrika ya mocha itokoroka East Africa. Kenya amona chinse chirichire member states munabono Uganda, Tanzania. Na ikindi chiacha kurumagega na Rwanda. Igo chiko emphasize technology based education. Technology in the sense that bono iga ase katokoligira demand ye market ya bantu basomete iga bantu batakire bali ne skill gosobo manyi bobo koreri bwegasi ya maboko inki ekogera chigasi kitokoroka nga white collar jobs chiabaire chinke ase chinke chinseji chigenderete bono chire chinke abamanyi bakoroka nga less developed countries because chinse chiwa approach amagenderero bono ase ngenche yo chinse chi East Africa chiairire libagali nene osomi abantu ase training asa mangana technical skills. Okay. Na kia kogera lero iga karumo kuririe ase financing yeji semi actually technical institutions despite each na ndi chia chirega tiga chibinto binde bagali ko nga modularized programs modularized programs yeji na chia redire na bono mo chando eko gara atua chaka tukasoa sibet tukatua sibet tukasoa kintu baguruka sidak bono na ende barure bibie konye twarorere nganko genda bire buya bikonye training baretire ndwegari kurunga modularized bamanyire ukebega kiabaire ekelito especially azenze muyu muibuli wakane fees Okay. emetienye tato yoka
umwanafunzi awakana 35 naende kagure any of the units ari gosoma egento gekorokwa nga koirorere unit erite iyo Okay. igakoirorera ekosi engima naende wakana Chibese chiri wakwanira igoro ya marieta manene wachakira modular nabo turoche no nekera no ni ntwono bali kera tokanda maigiria itu yo buriki bwa mang'ana kote guturige kwa rai bono gwasomire umenyete chi level chons wasomire nsa wachire gatia wachire gechuri igoro wante bingwa sometie secondary school secondary school wazo landed kera kwa ruji TTC cyo kwegeria barimu wakwanire igoro ya modular education umurigererio riska natati kumanya modular ningi wachire gwatebre sidak na inche no murigererio totete kumanya ga sidak ningi bono sidak for na masomo are competence based and abwate orientation towards ogotakorigwa matemo ryoka okay yani ogokorigwa matemo ogosomigwa egento gwagikorire moinarie process ye yari rirunge binte bigwara okora koru umuchakano gwikomo yari kwabikorire buya uranchirwo gende guchimoino ochake gokore binte bi asobo manyi bichake gokoretera amapato asomo bwekano asa mangana totebe plumbing plumbing na mangana yo kubeka chipipe ase nyomba kya mache no nyana sto gwesiberiaria ebintu bibyonse bikobeka no muntu korugwe plumber umuntu tata keringa atoke nasomete mo namanye amarieta y'ebintu nagare korokwa chi elbow chisoket nebintu binde umuntu abande kumanyanga egente kenkepeke iga ogekwetia maji korwa agenda guchia mbekeke moina gongo kebunga amaje yatakoraki ta soke ngakiata kirigo soka so bono a system ya sidak na sibet na bachi arengi no morengo bwenge ncheyo okay kitale kolgere ringaki abuta ngakienke muntu okoliwa matemo ngalika inkieke bono ekenani gyaikire bozina ne bono keri twari gutamakorwa kia matemo ngamatemo nara kworo kingo muntu yo no mumanyi asense me na twira ni rororo ege tukuruka exam oriented training okay ina ero twari gutama toche ege ndo ikuruka market demand system ase umuntu akukora ekosi kubwatikana na kirike muganyite isiko achiko gekora ase ngenyo kwenyorera enjira yo komenya byakigima watwaresire nanda anene ntete goteba ase practical side y'ebintu biri bigokorekana ase school watwaresire bono tosoye se byombe bigwateba unionism nebyombe bye ase siasa yabo bwangoiga twarorira aborokia BG University timaeti gose nore wasweria mpara bari umugiro noro aya twarora aba ba Kupet na Nat bakogenda obumenyo bw'umurayi bwese William Ruto bakogenda gukwana magana atungete chiseme na nene mono bagateba chi recommendations babo goretie nigo banyarite ko bakoranga binte byikirani bakanda state house mangana ya ino mubwate recommendations bintu birimo roche bitaraikirana biya ngo babira addressed well ekiramo kubira buchiali state house each union chini mbuya mono actually trade unionism ekenege ntokere nsengima kubwa monasa abantu bale professional ebe nabanyagitari ebe nabana sharia ebe nabarimu nabono ekinege nto kero ase oboteneri kubwa mono ase oburwanireri bw'abantu bali members bono trade unionism ase amangana Nat na Kupet ekeronko yirigereri buya nkoranga gere cosmetic
ege matekera kwa bikire lita cosmetic igonga nigenta bantu bakwiya kabune rangi ga na passport baga baroreka nenjire ngao bas badali go solve mechandelia balimu na kie kyo ege ko gerekero tubwato muchando for example bwo ukorikwa kwa balimu ntobwate criteria kiri kire buya machika ya naya oyo ko yatoka na itete nebintu ebi umuntu yonera ko aywe mirimo bono twasangi naende nga yaya amangana siasa ngo chale naenda aso agati tokoroka nga political patronage who knows you in the system that be bono kwasangi nga yaya umuntu nabaye tebuya umuntu nababwato bumanyi burunge boikeranete lakini bono igese ngoko manyete asaba bari ime yatoka tokore diki tuyo in fact umuntu bayisiko abandi baba disillusioned bayandi ba siria kwegena paka wasanga abantu abange barenge boronge batenene buya bachire kano kende paka basoire nawe namangana yobosaria amangana kunywa kinyasore amarua sobonge yani esa gulinga umuntu litarochi ebintu ebyakorete gosenku musukuma bire imuikie asa magania yarenge okay yes. Twararende mwatebire bire ebyombe bibire cosmetic wasometie bia gwetenenerete part time ebono gokora nora attached boni gana specific union bono igatindi member of any union ege kogera terms ya union simo chigwa apply to abantu barikire on permanent and pensionable terms ndigwa rweta bwese permanent and pensionable terms mona rweto 2012 na firetinga ya na arosire tigangende kujisiko na bonda kore bintu bindi birabwenere actually nkagenda kuchaka bono gusoma mbuya naende ukarwe kirazime nkagenda bono gukora igente kyao isiko ya masomaya okay bwango iyo twarora barayi bakogenda bacha na marube barwa bono rende ngo igunde bateba balimu ne noble profession enere profession yentanga ni yesa atigirete abantu bakokora abali bakoruba n'abalimu nabo bakoruba maegerio amarube gakari kurwe waseme kutano ya siasa twararo litari gento getangani ngakibona abalimu aba bacha konyole imirimo abandi gaki actually umuraria muna concern yere asore boigo nanje yabeire gonchanda ege kogera intubu na togo somia abanafunzi mbaro bale extremely competent like as a village yane umwana naro osomete akatwara first class as a university ya Kenya umwana uyo asomeze hesabu na geography umwana uyo gabanka paka omo LP wetera sobo bui wa Kristo agacha konyora sa kubwaterera paka buna GSS ye yachete naliaire tubune intern. Remember internship igere ebwana tego korwa ekero umuntu atarakore system agraduate into another new level bono rero serikali yaito yaimokire ige kare kubeka ba graduates ba korire ba ir powers to read and do that appertains to what they have acquired baba beka into internship positions. That is quite unfair. Tell again to Kia, again go intern. No, you know the profession here, you know. Nigaro monto ogocha go kora amasomo inseyo muteneneri umanyete munabona yega intern igabana goche sore umworokereri ubumanyo ekerago cyo gukora internship yaye eyeba ndako part of the learning process ye ekosi yari ari gukora. Okay.
umanyete naro muchando noro gwi backlog ne serikali maybe kere kora lenchire kamina ine lenchire ya moyo gukora muchando uyu ngaki tugukora because whatever mokwana na ayabona mu lecturer egara mugakora abana bali moko ba powers to and read yes ngaki mugukora umuchando gwi backlog tubwate bona bwa barokia barurali nabona gwate aba first class honors actually kuri se university kare muntache tena first class honors windu muntu mungaine yes actually imbuya mono a system ya rengo ben which I believe when the kobo omuntu ga kolire buya mono anyorire that first class honors ni gabwende konyore scholarship egere yen karija banta abandi bamaganga hapana igogo kora buya umaikoba rewarded umuntu yanyore scholarship ya serikali yokomenta masomo asense mili yanyore first class yaye bono rero scholarships nchiri korwegwa guchia se bali bakorete buya instead yo chikorwegwa guchia sa bana be babantu ba Kenya bali ase kiwango ndatebe in bracket nga ngumanyete yani ngumanyete ase system iriero okay wakwa nire system na system ye paka kwa yebegere chi bracket kwimukiro kabage gore twararire karoma ate semia bantaba gaka bange bachite makerere university rero twagachira uboroso sita bado Uganda na bewe ndete gututandika se chisemie chigo se tuachire birengo biri busyo mbuya mono actually as a East Africa Uganda nero yatangire gutwara a university eyeguru ku Makerere nonye n'abarayi baito bense baruro nakero kenda abande baroba ke God forbid bari baruro nabo batoronyorete ubugambi Makerere basomete Munabona ise kurigereria His Excellence the late Emilio Mwai Kibaki ne economist kuru Makerere ose kurigereria Tanzania iga Nyerere Mwalimu Julius ne product ya Makerere na abange bande Kenya so ekerense ya tanga netebosyo despite nganja atwara challenges chia chisegi chie kenka na bongendete kororanga imbuyere asa mangana ya masomo especially ekero to koligereria munebaga netebi wangu biyaye Uganda bya masomo later ningotebi why I want to talk about it Buganda nigebwate gintu igoro kwanga junior schools junior schools yege go chakira 1 yaika kirasi sana ibiri ine primary bono iga amangana class 8 yeria kwenye tubwate Kenya Buganda taliyo igebwata masoma wiga kirasi sana na ibiri ekero mwana akorira etira matemu aya basic eye skuru yoboroso aetire igakurangiri kuchi skuru chi secondary chiro arakabere junior secondary ebwate forms 1 and 2 na senior secondary ebwate forms 3 and 4 Buganda ne tardi na ndabu nebwate system nkoro twabwate ekoro kwa advanced level form 5 and 6 nere as muna to kwana iga actually no ere gendrete koba okay na inche buna oyo mobwegere system eri because inde product ye system eyo oyo mobwe abana bane kera kora kuru Kenya aita kugenda ku university na modelo tinga ya baba iko kugenda osome form 5 and 6 ntege toko ngobongo elinde gokucha kwa bibindu kuchialia yatoka no bwato bumanyi boisaine okay nkamuira in one of the schools chia A level
agasoma akaba admitted to Makerere Okay. na wakurite degree ya ekuru ya economics ari nero iga. Okay, biya bono gekogera ndoche at least chisemi no rusana sole nande no ukoroso ime kwaruga kwa itaiga kwaenda baga gwasoka mwino litukulinde tonyore libaga tukwanire iguru ya accounting ye. Yes. Accounting ye tutete chitoerete eli kumurigereria anyore libaga lyukomanya no gwa account chibese. Yes. Tuligereri no ni mangana itunga kitoko kwa economy yaitu ya Kenya gaiga. Lakini asebone gatingo koiroro no bwate kirenga. Kera kwa itirese chisemi bono tuira na administration y'ubugambi. Ni kirenge ke banga igo otagete bono uge quantify ukirira abantu bawo babukira kurage kwanira ngasi nini tutarakura umurubiri Mbuya mono muralia nabo igo ase abarigereria ba minto be TV ya Nsoko. Uburayo buya nigo bokonyorekana gwetera sobomanyi ubumanyi burobo ikirano egekogera leadership etabwati uburuso buya asoborai kinga kichinyinge nigego chiya ikabusyo yagwa n'abantu baitongo takatwarenge banyoro uburai bura barusi kiwange kibare gochie kere igoro so nchaso kwane n'amasabane asa abantu balia baminto asenkuru ase ward yane yabukeira nigonda abasabenga ekero bagokora obochori babe bakorigereri mono obumanyi umurai yararete gocha semesa kubwa mono abasukie kuruki wange guchie kende. Okay. Kabere babe bakorigereria inkyo muntu abogoretigo korwa sarure magega mbokoreri kia koriro naende mbobuiki bwarorekanire asobokoreri obubwaye. Actually, I'm sorry to say, just on passing, nganchi in 2012, ekerona arwete kerasi, kwenye na asomire degree ya devolution. Kurweze. Kwenye wagore degree ya devolution? Yes. Yeji county government? Yes. Not only a degree, even a postgraduate naende. Ekero 2010 ya itete. Iko na arengera tinga ikinti kibuna giacha inkikera arete guse dispensation ye. Ngasangie gento nkero kibwana de okorwa. Ngagesoma. By then university yo Kenya yali kofa devolution studies. Yes. Nkagenda ku Tanzania mata. Ngarusie degree yane gocha. Bone kero Tanzania Dar es Salaam. Yes. Ebugata masoma akoligeria magatuzi. Naro. Naro inere university ntangani ya East Africa ya someti degree yeyo. Yeah. So nkayekora. Ekero chi applications jikoro osugwa. Nga apply so many counties. Not a single county etang'eteri baga diogo chiko gworokyo bumanyi bwana. Not a single county etang'eteri baga nchiko kolemberemo. Egora all the interviews I did again in that position na applied ona nyorete success in all of them. Nkachore yemo ngasoy gatusi ya Kisi as His Excellence Ongwae ngakora buna a director ya administration in Church of Devolution. Ese kakinga nangaki. Ese miake 5. Igo tamu entangani na Ongwae no muyeli yetu marabisi. Engi yapi and actually all the structures chia devolution chia setetiwe ase ground ase county area Bosongo motegereri na murigeri onde bwensi onyigwete na bako genda amanyenga imworenge omutiniri wechi programs chia devolution. Okay. Yes. Wakorire kwairanire Nyamira yaito bono egere rende Nyamira gekera tokotebe yaito na Kisi ne yaito no nyambali bale diaspora na baito bono ngoteba chions ni chaito Nyamira yaito no oburoso bwa obole no rurira ruwa rure na masoma ya devolution no burayo bogoteba oligi
missing gaps yechiyo chikonyara koba gukuribia ekero kogenda gusine county assembly gore kirogegeke ngakiocho koba guku utilize ichisemi ichi chia Dar es Salaam chia devolution ngakiocho kubuli ichisemi ichi chia administration yo chiroro mbuya mono ekero obwato bumanyi boisaine ase ensemo gete yamasomao no bokoreri bwao in fact nigo koba ni inspiration kujia sa abantu bandi kutaka kumanya muna nayo manyete so in the event inyoro burayi obwo inyenda ase county assembly ya Nyamira igonyegere nga aba Kenya bande chinsemo chia Kenya gweta mbaje Nyamira kororobo koleri borobu ya gwetera chi structure atoke tu abekiro ya devolution naende chigo chiko perform. Okay. Yes. Structures ichi ne chibatagete kumanya geka garuma tikiro muntu agotebaga nimbwate kirenga nimbwate mirobeli. Ono iga. Most immediate because the county ilikuwa yaligereire kwa beire as administration ye county ya Kisii first term ya Ongwae pinto kibiri bitanga nibiko birakorekana Nyamira sobwango. Actually buyamono omulali aseling ili swali eli Nyamira ya ito appointments chiokoreko would saying nchiri based on competence or merit. Okay. Ekora onye nchire based on competence and merit abarai bari tokwa ebirogo ao baba minister baba chief officer baba director name the whole structure of county governance both in the assembly and in the executive igego korwa based on political patronage so eyebono yagera those appointees very answerable to the public. You very answerable to the power that be. Bono performance ya failure. So in general go recommend iga. Yo ribo no Nyamire go chikobe county nero ere igore na gwetinera na endege endrere. Abantu baewe egasi kubwate kana nubu manyi buri bagocha nabarabo urwese barakorire. Okay. Yes. Lakini nende political goodwill nero ro mweshimiwa birekera gwa korire kende gionsi umanyete ayeboro dande no urese university actively yogosomi junior cheba goteba nga litunda ndiri kugware kurwa so muturi uri bogoreti ndende ngeto kuruta matunda sabantu ba barange naye mbuya mono bono nyo kuruta matunda bono riroria somote oriojo bogoreti rirorigereria sobo imekegima oyo ura somoto yinse atu arobo manyi obwo no bakoreri obwo actually one of the countries chiense nta quote but subject to time na bongo jago quote umurai na chorete umu minister kuruwe nyomba yae umu defense kuruwe nyomba yae umu kogenda kurugoro bakanze akamanya kuboriga eratu karende abantu abanemeremo bakorigia naenda ababe nyumba yane mbabwatu bumanyi obwo botakeire igonko balina nganesa guri baguruise nyumba yane actually na bonda atebe nga that is a pertinent issue omuntu kameriteti nabane nyumba yawe akorwa lakini nero service above the rest bono omuntu ina bako mohemere meyu. Okay. Yes, tinko yarora ko bias egeko gara ekero mo interview ego korwa ngo twara tule merit yabantu buna bakora kugenda kiro omuntu bono nyabantu bo nyumba ina ba service ko bayigurupi ba minto nabo toko omuntu apart from the politics. Okay. Nabo omuntu yako eguribaga akorere abantu bari emeremo. Okay. Tigansome bali ba bitumire birengereri gaiga maite kero bwate umwarimu atwara umuntu bwate gisemi backlash teliko banene. Yes. Noje gukora siasa ndoche ebintu ebingo gukwanira igoro no yoko bekemero beli ni ndoche file nyabuta agoteba watching from Abha Peter Nyabuga agoteba Ezi the Icon
Musuli uswate ba watching from Nakuru City Salams Club. Gladys Kemunto watching from Ololunga Naroko, good morning. Ensoko TV niko ndani na ande nara abono kuruku Nancy Ndiki nera nari kubwatia igate ba learning something very educative. Asechisem chiri uko nyara kaba gukuruguchia asabaligirira igobono baroro lirenga there is something substance ase ebinte bigwatebire na nana mono bagotebanga nigo ogendete kurwa chisemi watebire kwa igoire structures immediately eremidi watebire noko haya abantu babwate ubumanyi bw'emiremeri eganeri boysaine yes devolution chibese chitubwate chisaine chika county government kwa kwali bintu biri tutagete. Actually devolution bese chikorwegwa nchisaine na egento gego chikia chita mono nesa gulitugu chitwa higher more labor force than we need. Okay. For example, in a road block where revenue is collected by a county government, yogo sangu bwataba obisororo bali wetani batano bakuruji department au koru enforcement kwanyora ba kusambaro obusimbabere koru environment kwanyora mbaro nechindi na revenue na kadhalika. Ono ranga this actually is a duplication. Okay. Esa gulitua chire a system ya electronic. Bono njari kubwenera lirori bono tubeke a lean manpower iri competent nto tumeka resources chinyinge konyora returns chinke. Okay. Egere our local generated revenue etokonye kuri finance ebintu binde within. Actually I think most counties they have done so well in that. Ono iga earlier a system ya rengo all revenue ya rengo tumwa to the national government. Lakini with the time the county assemblies chiabeire ebo kobeka machiko yechibesa chirichiko sangereri wagoruchi gatuzi yao yabo chiatumeka naende asoko refinance mirobelie menge nchinande ntagete koira no manyete bono chisemi cha Tanzania na chingo na kubwatia ubugolitie sindani ku Tanzania evolution system yaito ya Kenya twararo murai gwikia magia ODM oyu nande orenga se bali bagorukurwa kirwo kwagache katibenyi ya Kenya oligo champion ibintu bigorunga devolution tutware magatuzi sindani unakuwa eligereiri se miaka 10 bona 13 ya chire county government chire sa yabisi chito isaine gose tubwenete kujisaisa chike akegera na litura nyore representation ni ndunge na ande turatige nonye Kenya kuna kubugulia madeni yaramange yako arumura yumukoro tigantumeke because ya no mungaini bono mategero deal no muntu ole lecturer na boku bekaliswa riveli tambera na bakonyore njira akoliraniria mura yumukoro Uhuru Kenyatta na tebanga buikiranu kera etwe government nero begete into effect devolution yegachaka no yabwate challenges county government ichitubwate 47 ajinero to chikei kurwa se chisemi chirichia ono umanyi bwao ngakyuligeretie nganeyo mbuyamo ine idea ngiya gekogera torakeye a public expenditure but asense mende naende nigera tukitwarinire abantu bense obokoreri bwange nase bale so egento nari ko recommend nkeringa ntobwate ase privileges chigo kase system ya devolution yani ibintu bigosoa byanywera guchinse bitaliko edase bitakeire kogenda bikore mibuko ne karole kabochogete gobeka kyana kuchimoino lyoka one yale koligererigwa esiekwe
obo maene gatusi H47 asobora libwane chisaine egento getakeire nobo teneri obuya tosieke loopholes chigo twara sipage egento kianywera kujinzego kiagenda pi yes gusieka ebibaye bibikaroro nindo chega igoyo magoteba kuruku job maroko kurwa chinsemo chia burangi PAG agoteba Innocent Inyora tiana gukwa etabuguritie getondo whoever is claiming that Matiang'i tampered with education is a liar. Iyo ni blame game. Actually that is true. Matiang'i never tampered with education. Matiang'i was only implementing decisions chia roseti kukorwa assembly. Igo, I can't blame Matiang'i on the issue ya education problems chire in Kenya today. Usechiko chikobo. Okay. Yes. Nibwato muligelio yo mogaiga agonte biga bwate TV 43 inch smart TV na Elsoko gere crystal clear kuruchinse mochia Kiambu agoteba chinse mochia Kiambu chigurunga Regen asili Italiaye na arorire kurukunga Amos mwacho muligelio uyakigima astogendete na kuligelio maete tuikaransire naye. Yes. Kirogo kia obu MCA ige kwamba karorekana kobege kemono ni chisemi ubuguriti. Tebia ngumukeira ni gisemi cyubuguriti kinyinge njitalie nari gugwakira talinge gose nari gugotikola gintu kiri otebunga gokoko boko gose gugu campaign lakini cisemi ubuguriti kero gugamba ne lecture level nero kogenda igurake kuiranire kibaga tebeke kia nasari na bongo watenga ituturachakira ka ngikiri umukeira expected ni cisemi cyao cyose bya mono muralie asokora kwane Uburai at any level. Igo bubu wende gutwara ubumanyi. Nobo manyi obo ekaro monta konya kwementa asoko igore birengererio. Nari yakobonyora. Bona gina gotebinga asamangana revolution. Nobo koreri. Gisemi cyane ngikikonga ribagali nene andirigiya. Ase ogokora amagania y'abantu bekenyorogeri kyabokera igobono kawutagetera mesalita ngani charity begins at home. Charity begins at home. Bona garo tware gosoma all levels tware gotenga soma na ende moche kuira ni back to the society. Okay. Bono nchenda gite kuira ni back to the society from my own village. Okay. Ira niyo bumanyo bwane bobakonye goruo in the event kende bakorango bakoreri ubwabe irubuya as a system ntubwate gendo ikorunga promotion on merit no na yankyo igasore usangiure ngeki wangu wachakirete tali kero kyugo chakogotana kyo no tire ebiwangu binde bire gochigo. Okay. Abantu baitoke bararore ngobusera mboro barorera asobo koreri bwiki wange kegeke ekero bravo yonda atemya sainga uwanja kwa yokoreke egere abantu babukeira na by extension abantu ba Kenya bonse banyoro bokoreri bubabwenerete. Okay. Yes. Buyakege matwagambire naye ni chigo chiamenyokire kwera kogera ekero tuli naye gotwagambire nande ningegene turochonyoreri bagochiche tuchigukwana bona mangana accounting tuchaga okora auditing na arore bono nubwate chisemi turarusi abuo tokore no auditing yokoros budget tutagete toros budget chichi county government toros budget chichi NGCDF no nyena asegenka ilitonyara ko batokoranga twa chire bosio bunege saku nane mono buno mo lecture kango abantu lingana linene limwamu liraba umukia kwegena ngamambine nyare kanege kogera gogendete komenta masomo mbuya mono umwanju muligereria w'Ensoko TV igonda abamente chinguru usimutisha ngasure andonsi onye gutegeta ubusibore bwekene igora bweterie bwetera amasomo y'abana bawo ka abana bawo amasomo ababwenerete abayisaine nganonye ngwaji ko batorio nabo egesa kukiao norureri rwa uroko genderera ege kugera kwa baete
kisemi echichiabeire bono iga na chiumugondo monene especially asumugusi uchia somwana ole egora chindemero twabwate chiaerire bono chindemero nchiro ase chinse ao omuntu arachi kuchinyora gwetera amasomaye chinse njire chia ng'umbu abantu bado batara occupy okay muna bono chinse chia America South America babaganaro amanene no atutigeira abu lakini nende nechisemi nande bagateba nganyamange ya kora bukimake chinsa chialenge chinge lakini twanyorire osemi kurwase omugaka James ando chonyore libaga ochichega iga nindo chomugusi oruro overwhelming response ko cha sora sagoteba niko gwarure segetenkia na monombale batumete chi video chiabo mambiti mate ko somo director to chirorire oyo monaro tumete toibeka sembe otugosiekira umuroberi w'ensoko bwakire tunyareka batokoranga ngaki ekoba nigere sense mail ya WhatsApp nene mono muligirilio USNcho na ira chinga kyobeke video ya litwa boka tobeka sembeo litonyareka batokoranga twanyareka batokogenda gusio mwanchu muligirili na anda senchira ya bene narorire abanta bange bagoteba buchoirane gocha bya mono muraria uchoirane gocha gaiga onyareka bagotosomia nene muno ase bintu biri bikonyarekana na nde buna gwatebire nige chikoba gekobe enchirendo ngeburonge gaiga nindoche Naomi Ondieki Radio Ogembo Violet Nyabuto omusoli bwege susu Bartolomea Mumanyi tigandara bakwana tu balituwa chagete na baruwo murobeli nigomora banke kegima senkogirana na ndendigerelie buna tuwa chagete na ino twakolire nkwane ye buna tuwa chagete kurumambia nindoche igotwa twara chi interaction gwetania each interaction ese mambia bono twara bali banyara kwa babako bana intu asumurobeli niko barenge gwetania abantu elibweye mo na awe senchira ya beno mwanchu muligeli litogoteba ngambia mono kutubeke Nsoko TV asensemo ya online na asensemo ya Facebook na asensemo ya YouTube ase enchiri na ro Facebook na rolire bali mwaba nyora libaga kwa bana intwe nindocha asensemo ya YouTube na ro mwanyara kwa mugo ikororo na kubeke birengera libyeino na kuligere lioro asenchira bwikiranu abwestu wanyara kwa batogo kwane mambia bono nindoche Kirandi Dennis no alenge gaiga Christine Moran no alenga Raliza na wapata loud and clear from Tasia tigango toigwanko ebirengerali bya Raliza bunate bese mambia bono kirali twateba orose video Nsoko TV bwakire oyo nero kurukunga nera Alex Ugete ngiti nonde chinsemo chia Tasia amashabiki yonsi Nsoko karibu meyo murobelio mbako moelio ande bono abare mimbire toreba marimibe kemergie chaye gakie kene pi ba director tuwa jorete ba toreti down kulingana ne bonus yachete ekene njengo teba ngeke merigi gi chaye boni kebugata mara mia tokorosia balia batoko repia bari mibono tigatoliki chinjira chingao chio komenya toligie kemeri ngao toligie tokorobure mibondo bukngao egiagara bone chanje ndo jenga tego tokonya biyemono mbiya mone birengeli bya Raliza rile asakwanira buli mibwe chaye na ndasate birenga chaye teligo konya mugusi mwalimu ni kanyinyo iri gaiga nga natigalie geteke mo kurwa magombo kale Nsoko TV otebire tigangarwa magombo ilitumaye kuba tukurwa sembeo mbiya mono muraria igon korwa magombane gochia senkerie ya ito iyo mugaka Ibrahim Oroko Mara ase mumro minto mokogoti kwanda mwilongaga Oroko asire tio mwanchuwa ye okay